Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче республикӑра ҫӗнӗ проект пурнӑҫа кӗчӗ. Унпа килӗшӳллӗн 435 шкул директорӗн советникӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчен вӗсем професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче те пур. Малашнехи ӗҫсене палӑртма советниксемпе Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров тӗл пулчӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнчен республикӑри техникумсенче 30 советник ӗҫе пикеннӗ. Професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче вӗсен шутне халӗ ӳстерсе пыраҫҫӗ. Канашҫӑсем ачасене ҫӗршыв историйӗнчи паллӑ пулӑмсемпе тата кунсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӗренекенсене тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Регион шайӗнче тӗрлӗ мероприятисем, тӗрлӗ проектсем аталанса йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, пӗри вӑл пирӗн «Образовательное воскресенье». Ку вӑл ку проект халь кашни муниципальный округрах йӗркеленсе пырать. Ӑна муниципальный координаторсем организацилеҫҫӗ. Пур енлӗн те воспитани парас ӗҫӗн пур енӗпе те специалистсем, спикерсем, экспертсем килсе лидерсене вӗрентеҫҫӗ. Ачасене вӗрентиччен канашҫӑсен пӗлӳ шайне ӳстерни паха. Шӑпах ҫак тӗллевпе вӗсене тӗрлӗ ҫӗре ӑс пухма яраҫҫӗ. Ҫу кунӗсенче кӑна советниксем Мускав тата Питӗр хулисенче пулнӑ. Воспитани парас ӗҫре нумай ҫул тӑрӑшакансен опычӗсемпе паллашнӑ. Чӑваш Енре те советниксем валли ятарлӑ ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Малашне шкулсенче кӑна мар, техникумсенче те медиацентрсем, шырав отрячӗсем, спорт клубӗсем чылайланӗҫ. Ку ӗҫе, паллах, советниксем витӗм кӳрӗҫ. Советник вӑл вӗрентекен, ӑслӑ та аслӑ юлташ. Ӑна ачасем хӑйӗн туйӑмӗ, ӗмӗчӗсем пирки каласа пама пултараҫҫӗ. Кашни ачан пултарулӑхне курса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма пулӑшать. Советник кураторсемпе, ачасемпе тӗрлӗ мероприятисене хатӗрлеме пулӑшать. Ҫакна йӑлтах йӗркелесе пырать. Советниксем иртнӗ ҫулсенчи пионер вожатӑйӗнчен мӗнпе уйрӑлса тӑни чылай ҫынна кӑсӑклантарать. Ҫӗнӗлӗхӗ вара акӑ мӗнре. Канашҫӑсем ачасемпе ҫеҫ мар, вӗрентекенсемпе тата ашшӗ-амӑшӗсемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна валли пухӑннӑ советниксем пӗлӳ паракан ҫуртсенче центрсем уҫма Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗнчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.